Jadi situs ini klaim bisa clone suara kita. Kalau gitu kita langsung aja record sampel suara. Habis itu ternyata ada email masuk yang bilang bahwa dia udah sukses clone suara kita dengan tingkat kemiripan 96%. Kalau gitu kita langsung testing aja karena aku udah penasaran. Habis itu kita coba pakai voice yang kita buat. Di sini kita tulis skripnya. Kita pakai skrip review Raya karena harus bahasa Inggris, jadi kita coba copy aja. Kayak gini, terus kita simpan. Kita proses. Habis itu kita play kayak gini. Astaga, mirip banget, tolong ini gimana? Tolong